Przygody Tomcia Paluszka. W pewnej wsi daleko, przy ciemnej Dąbrowie, mieszkali samotnie ubodzy kmiotkowie. Smutno im tam było w zimowe wieczory, gdy mróz trzaskał srogi i szumiały bory. Aż pewnego razu urodził się malec, wesoły, rumiany, malutki jak palec. Nazwano go Tomkiem, kochano go szczerze. Ojciec często Tomka w las do pracy bierze. Lecz raz się skończyła smutno ta wycieczka. Porwali chłopczyka kuglarze z miasteczka. Wędruje Paluszek razem z kuglarzami, a rodzice w domu pozostali sami. Smutno jest Tomciowi, chciałby czasem płakać, musi jednak śpiewać i na lince skakać. Postawił raz kuglarz Paluszka na trawie, skoczył Tomcio w bruzdę, nie widać go prawie. Potem w mysiej norze siedział aż do rana. Świt już, wkoło łączka rosą posrebrzana. Naraz słyszy Tomcio głosy tuż przy rowie. Szli właśnie do wioski dwaj złodziejaszkowie. Mówią, wyniesiemy skarby gospodyni. Pisnął Tomcio, wejdę przez szparkę do skrzyni. Przez dziurkę od klucza wszedł Tomcio do sieni. Kichnął i złodzieje uciekli spłoszeni. Zbudził się dom cały, więc Paluszek zmyka. Natknął się na lisa przed drzwiami kurnika. Lis miał chętkę schrupać kurkę i koguta. Wtem Tomcio zawołał, co ty robisz tutaj? Jeśli chcesz mieć pieczeń z drobiu na obiadek, dam ci, rudy lisie, doskonałą radę. Biegnij razem ze mną, siądę na twym grzbiecie, pokażę ci inną zagrodę w sekrecie. Lecz kraść tam nie będziesz kurek ani gąsek. Sam gospodarz da ci najsmaczniejszy kąsek. Przełknął lisek ślinkę, błyszczą ślepia lisie. Zuch jesteś, biegniemy, skacz na mnie, urwi się. Opisał mu Tomcio wygląd tej zagrody. Cwałuje lisisko prosto przez ogrody. Skacze przez ogromne kapuściane głowy, przez dynie, przez chwasty, przez miedzę i rowy. Przybyli na miejsce. Jabłoń szumi młoda, a była to właśnie rodziców zagroda. Przez dziurkę od klucza zajrzał Tomcio w sieni. Rodzice na ławie siedzą zasmuceni. Stanął Tomcio w progu. Ojcze, matko, woła. Wnet się rozjaśniły zatroskane czoła. Ależ tam radosne było powitanie. Tomcio nasz już teraz w domu pozostanie. Siedzą wszyscy w koło przy dymiących misach, a przy misce także nie zabrakło lisa.